It's your girl Sweet Person, I'm back with another video. Guys, now see the title down below where kind of video girl a go drop today. Well guys, mi call Engineer and all dem forward fi do one chew tanjing. So what mi a do, mi a go prank dem first. What mi a go do, mi waan get dem reaction, guys, fi dem tell mi a saltfish this, guys. So what mi a go do, rub up it all out. This a go go in here so. And wet saltfish, yuh know, people. See the bag wet, yuh know, long mi a this, see the sweat. So this a wet, this and this. So piece a go in here so. Inna the breast here so. And yuh have to rub up, yuh know, fi left it, just rub up it. And rub up it in here so. So mi a go rub up it, guys, and yuh see, but this a one a go do in here so. And then rub up in here so. Eh? Rub up it all good. So guys, remember to like, comment, share, subscribe, and tell a friend, tell a friend. But this is this channel, I'm out Jesus, guys. Yes, guys, so start up the camera right now. So see it now, guys. See it here. See it smell bad, all mi head start at mi with the saltfish smell. Mi just waan get dem reaction, guys. Yuh see. Pause the video. Forward, forward, we nah go do video. Forward, no man. We could do video and done. Mi set up the sitting already, yuh know. Hey guys. So? Yeah, bad man. No, man. Body good. Body good. Free. Look how long mi call yuh waan go do. Hey, so a morning mi a call yuh, my youth. Alright, how yuh live? Oh. Oh. No, no. A chew ta, no, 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 fi come up here so. A chew ta drink. Yuh can't cut up weed every day, yuh mad? Yeah. Yuh want YouTube lock down yuh channel? Oh. Yes. Mi never know. Mi make a weed video, man. 'Cause Jay, not even Jay, Jay seh him nah smoke. Dem banana weed, mi can't make no money off it. Because Chew ta drink, who a go ask the question dem? When we take dem video, dem split, yuh have to watch it, yuh know. Hello, guys. And mi cut up the main part here and part and Why yuh waan cut off? No, no, I have period food that. What? Period. Boy, a batty boy. I understand that. I understand that. Who life expensive? What is I ask myself? Alright. We a go start it off. So, Steve. No, man. Eh? Alright, then near so two eyes or so. Ratty come on, yuh know? And mi over the right or so. Shit. Steve, something smell good inna house, man. Something smell raw. Yuh deh scale fish? No, sir. Scale kind a fish. 'Cause from mi come in and mi smell, yuh know. Mi nah look here, man. We ready fi the video. So if yuh nah do the video, no do the video. Yeah, do the video, man, but disinfectant inna the place. Which disinfectant? Yeah, see? No, no, inna raw, man. Come, come if yuh ready fi the video, 'cause mi nuh know what yuh a chat. Mi nah scale no fish, dog. Come here so. Can't stay pon one something. You mean? Double up your something, man. Come, Ratty, come, Ratty, go liquor. Come, Ratty. See, see. Yo, go on there. No, man, Steve, yuh raw so, man. God, yuh smell so. Man, to what I fuck. Mi nah like do, mi a gonna do nothing fi mi, yuh know. And a nuh joke, from mi come in and mi smell it, but true, mi never waan, like, seh nothing. Engineer, girl. Come on, come in. Steve smell the dog. Man, yuh foolishness, man. If yuh Yuh cook fish? Mi nuh cook no fish and stop tell mi bout fish, and mi nuh joking. If unu a do it thing, unu do it thing. If unu nah do it, unu just tell mi seh unu nah do it. Make we pause the video and make sure seh a nuh yuh smell something. Mi nuh start yet, girl. Mi nuh start the camera. Mi go start the camera anytime. I know fi mi foot thing coming up, yuh know, socks today. Mi go start the camera. No, man, nuh start the camera yet, man. Hold on, hold on. I think we have to take a fire first before we start the camera, man. Mi do a. Yeah? Sir, mi take a book. You start the camera. No, man. Yuh serious? Yuh deh scale fish, man. Mi seh mi never scale. Look if yuh see no scalefish inna. I probably have to go use one. Mek wi get one wipes or something. Yuh see mi a something, yuh? What yuh mean? Yeah, man. Yeah, man. Wait. That's what mi haffi seh fi di scalefish fi true. Mi nuh scale no. Come here fi now. Mi nuh scale no fish, dog. And spray up, yuh know. Yeah, no, no, yuh fresh now. Yuh haffi clean up yuh house. Yuh know seh mi nuh like how yuh clean up which fuck up, eh, bwoy. Don't bless mi. Yuh know seh mi a nuh no nasty girl already. Don't bless mi. Nurse, talk it truth. Put on this. Put on this, no. Yo, put on this, man. 'Cause mi nuh want to. I want alone and mi nuh have no nose hole. Eh, eh, nah, man, none a this here, this here, dog. Sorry, Allah, 'cause this thing here, man. Yeah, girl, nah, yeah. No, man, yuh haffi go. Mi nuh know. Mi nuh, yuh haffi pause this and do the video one other time. Or Allah. Yuh know seh morning light if yuh clean up. Mi bathe this morning, girl, but so mi nuh smell no way. Stop. Yeah, man. Truth or dare? As the morning rise, just start it. Alright. Yuh ready? Come on, man, mi nuh bother ready. Mi a go burn this spliff first, yuh see mi? Yuh want little help, man? Yuh want God doctor? Mek mi go get little fresh air. Mek mi get little fresh air. And this a mi seh mi, watch out. Mek mi get little fresh air. Mi soon come back. Nah, man, yuh know raw like a fish, like fish dead, yuh know. Look at that, a must a rat, 'cause yuh tell mi seh yuh rat poison from. I don't know rat inna, look here, no, no, but I, mi can't believe, yo, it just time mi swallow now the video and done. I don't know this thing, yuh know, but if yuh not, yuh know, from my, mi a call him before mi go, but if yuh nuh the video, no, no. I don't know this. Mi just a tell yuh the truth. Hmm? Seh yuh got about one rub, rub, rub. Maya seh to yuh. Nah, man, I vex him and seh yuh want some, yuh know. Oh, mi think I touch him, I touch, just seh him smell it. Him a seh, what kind of little bit of vex this yuh get fi truth or drink, man? Mm-hmm. Vex, little bit. If yuh nah do truth and dare, drink, see. Truth or drink. Alright, alright. Look here, if yuh nah do drinking challenge, yuh nah call mi. That mi a seh. If yuh a do it, sorry. Truth or drink and the thing just little bit. Yuh haffi take advice, and that's why mi like. Actually, we know seh yuh nah. Yo! Alright. Somebody up a shop, Steve. Taste ugly as shit. Jesus Christ. Somebody up a shop. Somebody want serve. Where small key deh? It do open. No, it shop key, mi a talk. Yuh never send, yuh never send nothing up deh. Mi a go open. Mi a come, mi a go sell somebody a come back. Mister Stephen. Yuh nuh smell stiff. Raw, yuh fuck. And no matter what mi a tell yuh, seh, yo, raw, mi a give man little blind one, little, yes, I see it. No, that guy. Yuh fi see ready? Stop. Mm-hmm. Yo, him think fi true, dawg. Him frowsy, bredda. Him think fi my, him frowsy. So him come over mi and go inna di fridge. Raw, yuh fuck. We haffi go tell him seh him woman fi be smell bad. Ready, ready, ready. Eh, eh, eh. Truth or Stop it, dancing. Make sure one spicy question. You know, we can't do no. Still, it's done. First thing first, come, come, give mi little space. First thing first. I enjoy your dance so far. Man, you want come say yes. Listen mi a seh. Sit down by yourself. Come on, come on, man. Yeah, listen mi a seh, listen mi a seh, listen mi a seh. First thing first, yuh seh yuh want do truth or drink, liquor dem deh way down. Di camera deh too short, so it a catch yuh face. Yuh gone how long, yuh gone run shop, bredda. Plus yuh raw, yuh fi bathe, man. I mean, I do no video with no raw somebody, 'cause mi a tell yuh, easy, yuh bathe. Foolishness. Yuh think that. Think. Alia, mi a Yes. Smell mi, Alia. Mi did a tell yuh seh change yuh shirt. Yuh think, man, yuh think, man. Mi did a tell yuh seh fi change yuh shirt, Steve, before yuh do it. Change mi shirt. No, man, I mean, Steve, come here, turn round. Turn round. No, turn round your front, your front. And yuh smell him and yuh bumbo. No, yuh think, man. No, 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 don't say something there. No, Steve, yuh think fi true. We can't do it. Yuh haffi go, yuh haffi go bathe. Hold a quick fresh and foul box, Steve. Stop off all the fuckery, man. 'Cause mi nuh know. We nah do video, yes, sir. Where so eyes gone? That's what mi think. Nobody nah go on there round there, Steve. Go and ask a question, him then. Go and turn up over there, sir. Turn up over, yuh must a mad. So mi can't, and on my channel, if yuh go back a video. So now yuh fi construct yuh channel and do what fi do. Because yuh haffi stay far from we can. Yuh smell fi true, Steve. Oh, God. Steve, yuh think, we a get to time go bathe, dawg. Go and go bathe, yuh foul. Come, come out, sis. Come, come out now, we go bathe. Of course, mi a, it's a Go and go bathe. Go and go bathe. Fi true, Steve. No, we, seriously, yuh think fi true, dawg. Go and go bathe. Go and go bathe. Mi can't believe this, sir. So, unu really, really left mi on the camera? Steve, but I nuh lie, we a tell fi true. That's one a quick fresh now. See, yo, top off on the idiotness, man. No, man, Tanya. No, Tanya, come in and look up. Aye, come make we do video. Alright. Mi a go spray up myself. Come in. Spray up! No, no, it go worse. See, it as yuh seh, yeah, spray up. Spray up, it go worse. No, spray up, it go worse. It go smell worse. Yuh know fi mix up. I prank, yeah, I prank unu, man. Mi just want yuh get to no reaction. Yuh can't prank. Ah! Think what? No, I think, oi, oi, mi nuh, look here. Which day nuh inna beer fi prank wi? So what? Look here, a saltfish mi use, see saltfish inna so ya. Wait. Yeah, but, ah! Jesus Christ. Well, at least we are real friend and tell the truth though, Steve. Mi nah lie, this a smell. Mi nah, queer, guys. Mi rub up the whole, right now mi haffi go bathe, guys. Alright, fi true, Steve. Yes, a saltfish fi true. See deh. A prank mi prank dem, guys. Mi just did want get their reaction. See deh. A saltfish. See deh. Lift up back yuh breast. Let mi see inna yuh breast. See deh. Jaja. A mi see this. Mama, I want the truth or drink. Guys, guys, mi just did want get their reaction. But we are good friend. At least unu tell yuh. And because the saltfish well, well smell, mek unu smell. Panga, smell it. A tell mi a tell yuh. Because this a saltfish a. So if saltfish feel inna yuh front, Steve. A long time mi put it inna pocket, mi rub up ya so. Yuck. And push in ya so. So yuh bone dem. So yuh nuh drink yuh breast and. Yo, a change not even know. Yuh see mi? A ya side deh, yuh nuh see it ya. Yuh haffi go wash up or something. Guys, mi a go bathe right now, 'cause mi a tell yuh seh, yo, this a And then we go do review and the end of the video, guys. Ain't got no eyes as bad as my cat kitchen. Remember to like, comment, share, subscribe, and tell a friend, tell a friend about the best channel. I'm out.